Grajek filozof. Od czasu na drodze ku piekarom Blank bliziutko już ku Kalwarii siedział se hudobny muzykant. Jego cyja, na który wygrywał cinnowolstwo majte nabożne pieśni, było słychać już od daleka. Nie grał ci on pięknie, ale pieronem głośno i że bali dziamble, ptoki. Blank przeca niemuzykalne śmiatali przelęknione, świergoląc na całki karpenter ze zgorszenia i ku temu też nie jeden śnich, więc kto, co by pokazać swoje niezadowolenie, spuścił coś igmiętkiego, a porządkiego na ziemię. A było ci to wszystko w dzień powczydni, bez tuż też mało w to wciepował coś i do huta tego grojka. Niechaj wszystkie artysty, ludzie, którzy życie bierą ino ze dnia na dzień i smolą na wszystko naokoło, tak też i ten nasz istny był ci takim ludowym filozofem. Jak widział podlazującego ku niemu człowieka, Zarozicki też ci wynał miarkowo po piżu, eźli mu tym więc była do co, abo Blank nic nie wciepnie do copki. Miał ci w tym taką szpryma, i że chnet nigdy się nie omylił. I kiedy ci tak przebierał fort pacyskami po tym akordeonie, chciał ci się zrobić maluśko pauza, ale merknął, co depto ku niemu 4 sztramskich panoczków. To też wartko rozciągnął na swoja cja, no mógł najszerzej i przyliźnie go do kuniem. Miłosierne panockowie, spomóżcie biednego a nieszczęsnego hopa ze Blank chudą babą i 6 dzieckami, które już wnet bez 2 tygodnie nie mieli niczego masnego we gębie. Panoczki, ale byli tak festynie pochłonięte mądrą rozprawką, że ani nie wejrzeli na tego muzykanta i no pociągli dalszy. Zanim jednakowo żuśli pora kroków, jeden z nich stanął, wyjmnął z kabzy bojtlik, wrócił się nazad ku muzykantowi i wciepnął mu do huta jakiegoś minca, jakiś tam klepo. Kiedy te drugie to uwidzieli, zrobili genau to, co ten pierwszy robi. Każdy z nich wciepnął temu chudobnemu coś do tej copki. I kiedy już one pokwanckali się dalsi, nasz muzykant dopod ten swój chód, wybrał z niego wszystko, tam też ci było, 2 ceskie, złociok, 5 złocioków i dajcie pozór, knefel ze galot. To ci jest festynie dziwoczne, medikował dziot, 4 panocków, Blank jednako gryfnistych, przynależących do tej samej sorty ludzkiej, a każdy z nich wciepni do copki inkszogaba. Od którego może być ci też te 5 złocioków. A jeśli od tego wyszczurzałego, który pierwszy nie ku mnie wrócił, albo też od tego spaśnego za taką ryszawą szkociną na pecholu, jeśli nas kolmi teladą, czy też ino się festynie omylu, a kiedy zaś nikt mógł mi wciepnąć do mycki knefel ze galot. Wszystkie te pytania świdrzyli temu naszemu grojkowi we palicy i Blank ci nie dawali mu pokój. Cięgiem i nołoty medykował. Na ostatek powiedział se tak. Ja sam by na tak długo siedział, podwielił za tych 4 nie pójdzie nazad. I no lepszy będzie, kiedy się Blank einfach o to spytał. Ale nie mogła spytać tak prompt, bo pewnikiem by mi nie odpowiedzieli. Ja się byda musiał to wszystko mądrzej narychtować. Medikowo się tak chichrał się pod fusiskim sumdosia i napoczął ze tej uciechy już grać na tej cy jakoś piękno, szpasowno śpiewka. No i rych za jakieś 2 godziny uwidział już zaś tych panoczków, którzy deptali nazad ze szpacyru. Nasz muzykant stanął, zmiernie ich pozdrowił i tak rzekł do nich. Przebocą mnie miłościwe panockowie staremu, chudobnemu muzykantowi i że jest taki docierny ja, ale dali mi oni dzisiaj wszystkie, niech im to pan Buczek festynie wynagrodzi, ją można. Każdy z was panoczków dał mi zarówno i teraz festynie, gdyż proszę powiedzą mi, czemu mi ta gaba każdy z nich dał, niech im wszystko pan Buczek festynie wynagrodzi. Jangi bery panoszkowe napoczy się festnie chichrać, a jeden z nich rządzi. To ci dopiero wicno berdeo, mekliście już kejsika dziada. No ale dobrze, go do drugi. Trzeba mu odrzeknąć, kiedy już jest taki festny w razie pyrtek. I ona poczyna tak. Jeśli wam starzyku, mam powiedzieć Blank, prawda, to ja wam
to jowum inoski z tego dołtają można, bo nie poradza się na dziadów dziwać. Przed takim chudobnym człowiekiem to się wdycki żadza. Joch tam nie żaden szulmeister i nigdy już nie słucham, jeśli w to tam jest winowaty i że jest biedny, albo i nie. Ale chudobne ludzie idą mi ci mi na nerwy, a ugrygują ci mnie i nie poradza ich cierpieć. Dom jednemu tela, co i drugiemu i fertig. Kiedy te Słówecka usłyszał muzykant z Miarkowo-Zaroski, wtory panoczek w ciemu do cewki te dwa ceskie. Drugi śnił zajrządził. Jo, to ci mu sztramskie nerwy. Umeś na mlece jaki bylok, nie wychujś to mnie i nie wyranżeruje. Mało to się człowiek nadziwał w życiu na roztomaju tych dziadów. Jeśli jodową gama, to ino skuli tego, co mam fest wyrobione, wymiarkowanie odpowiedzialności i morec. Toć ci mnie na isto feste nie mierzi, kiedy widzę tyle chudobnych ludzi, a mnie na isto od zawdy skrzotek sro i wiedzie mi się blank dobrze. Czuja festa niesprawiedliwość losu, który jednym dowozatela, zaś innym cięco. Też ci mam zawdy coś takiego, choby szczypanie sumieniu i dowom korzemu tają można, nie jest mi tego żal. Tu sam zmarkował dziot, ten odpustowy muzykant, od kogo erbnął tego złocioka. Ja to wiecie, panoczek, a jeśli mam być blank szczery, to domom miał można ino ze strachu, ze bojączki skóry tego, co się boja, co by im jakieś w życiu się nie wiedło, tak usranie i tropi mnie ten gefil, w to też będzie mi wtedy mnie coś, w ten czas wspomoże. To też dzieci każdy ruskie widzę i da takiego chudobnego, cierpnie mi skóra na puklu i do tego domom każdemu w to wyciąga graca po fekcie po złocioków. Eroski ten muzykant miarkował w tomu do huta w ciepte 5 złotków. Na ostatek napocznął rządzić ten czwarty panoczek i godo ci tak pełny wzburzeniu. Och, wy hamkrojce i fifikusy! A to li nie wiecie, że obowiązkiem każdego chrześcijanina jest kormić biednego, coś latuje ze stołu obfitości bogactwa. Joch dał gaba bez miłosierdzie, bo mam ci miętkie serce i mocka dobroci we duszy. A nie powiedział to nasz Zbawiciel, wszeli co uczynicie jednemu ze najmniejszych braciów waszych, mnie to uczynicie. Jeśli nie stoi we Piśmie Świętym, błogosławieni miłosierni, albowiem ich miłosierdzie Boże będzie. Po tych słoweckach już ci zmiarkował genau ten nasz grojek, w tomu do huta w ciepłym knefel ze galut. Ludzie, jeśli wam to coś ich przypomina, a kuknijcie się naokoło i naisto obalejcie tych wszystkich waszych, naszych wybrańców narodu, posłów, senatorów, rajców miejskich i roztomajtych pombuczków odpuźmitych grzych, dupnych związkowców, którzy się ino tropią o swój gehalt i o swój zesel. A już kiedyś dawno, bo jeszcze za starej Polski, nasz wywołany pisarz Adolf Nowaczyński napisał ci był takie mądre słóweczka. Posłuchajcie, żyje obecnie w Europie kilka tysięcy ludzi z roztrząsania kwestii, jak ulżyć nędzy bez konieczności pomożenia jej. Posprawiał, oj więc mioków.